Khe tini salai phi mani topic khe, tini salai mani topic khe khrouhnoi rao ni krunglaimung. Khe English wo chung no aro rima khe khrouhnoi rao ni relationship te hing phi kha. Le bre ong no yag mi, bre phi tong no. Khe chung joto sipaimo no, sipaimo se chung tui ya bo ye se chung salai ye, sir snanai nam se ne. Chung joto sipaimo. Bo sipaimo hingma no se tuiphi nai khe kraohma ong thing yo se chung khaukchui ou. Khe bo ye khrouhnoi ni krunglaimungma. Chung kha bai khe, being bai khe juk sa tongnaima chung nang ou. Khe chung jesuh khe chung chini khuri hih ong pho bsai no ham yag nai, kraohma phi tong nang pho, tanai sleh di koi bsa rao no le hing yag phi pho, ham yag se mai phi ya, asuh khe se ongphi grao. Khe bini bai khe ju dala khe ye, khorai ye, phrung ye tongma ong khe, naisleh phi tong nang pho brekhe ye jora wo aini sai no hamphi nai hing ye saothaihmo bai khe, ma tonglai phimo pho no tongphi ou. Bini bai khe se bo khaphang kha ksa naima chung nangma tong. Khe bo kau tma thaiha bai khe nrao no sa ni choung ou. Khrouhnoi rao khe betha khe ye phelai thanng mi, balai thanng mi, emon ja point no souh ha, brao bihih choung ha pho aini bsai no le kau khaoh se hoih nai ha. Hing khe arpho, bini bsai bai khe waiha marriage ni counsellor, khrouhnoi no counselling khe nai ha hing thi brao thannglai mi, thannglai phuh khe, brao pal no ha ha. Hahphi nang pho, yakgu khe bkha subi ya, yakgu khe abo bihih khe thanngphi ye, te khe thanngphi ye, bo aini khursai no le ang jepho kau khaoh nai nang ha. Bo aini khursai no ang saohthlai mi, gingsa mi, bung no kaoh ye, astam kha tha khe, mane bkha duk khe nani khaoh ye, khaphang kha dugu khe khaoh ma khe gra nai se abo aini bsai no. Asuh so khe ang no hamya khemo hing ye hing mi. Ang kma so khe nai hing counsellor no sung ye mna. Counsellor no sung ye phuh khe, abo counsellor bai khe sa ha, bo talha wo je pho nung bsai no naisleh phi pho, mai rao chaoh chári yo, tui rao sim khaing yo, nang nang ming khe bung bini samung khai skang rao wo noislu noislu khe mtom su ye hoih ri di. Ekdom phaisi khe bo nung saohthaih ye akhe khe ga di. Talha khe nung no bung maya ong thanng nai. Talha pai khe nung tha kau di, hing yag phi kha. Kau boi no hing ye jepho, bo aini bsai no jepho bkha sarigra nai se hing ye, talha saohthaih phu jepho. Bini bsai no jepho khaphang kha duk khe nari khaoh ye, mokhro khaoh thanngma jora khe khe khaoh ni hing ye, bsai no jepho bsa jora bo bkha lamai khe la ye, aisa bi khe chá tui ri phai phi yo, tui si ri phai phi yo, mai sung chári phi ye, mai chaoh chári khaoh phi ye, naisa khaoh ye, ksih sih khaoh phi ye, talha ka thanng mi bsai maya ong khaoh thanng mi. Counsellor khe sa ha, talha pai ye nang kau pai ye guam san jora nini bsai khaphang khatgu ong ano phai saphai di hing ye counsellor ha pho naisao phi tong ra mi. Talha ka khe souhphai ya. Souhphai ya na. Khe ong khe kma souhphai ya phi tong hing ye thanng nai phuh khe, doka ting tong khe thanng ye se ye, phlaukhlai phuh khe, khrouhnoi se, noislu khe are hahsing phai di hing khe phi khe ba. Naisleh di pho maya saohthaih ye, bsai no khemo bai se, bihih pho maya ong tha ha, bsai pho maya ong tha khe, tile kaulai ma se kri khang phi tham ja ska, akhe phi ou. Khe, keha Isor kau sanai kautma sa thing pho thaiha samo, beta khe, khro khe ma tong ou. Hamyaglaimo le betha samung kraoh sei hing yagphi mi. Samung kraoh sei. Keha Isor kau sanai khe broi la phi ya khou bung khe. Khe bung khe bahcha ha, Sir, hamyaglaimo ba brekhe samung kraoh ongphi mai. Nung samo bai ang le boi mai ya. Nini mung kma? Ravi. Broi de la ha, le kho, thup pha chu tong di. Yagphi ja pho ska. Yakgu khe, 20 bosor de, 25 bosor de, 30 bosor de yakgu khe. Ai, professor samo le kau boi sono. Ai bihih no hapnai hing khe, je ma tang ya. Mane khe naisleh song hamo somoi tongpai phi ska khuri hih rao pho. Khe bo no pho pa lai se, lai phlai ye usi ye thanngphi ye. Bihih no pho hang yag tongnai pana kraohma thanng na khe. Tai phuh wo jang class la dei, sa baluh thanng phuh rao wo, kma mui tui be nai hing. Taoh de phai ni tong rao hing ye tukhleh phuh rao le khe, hamsa hamsa le bihih rao lung mai ma sakraoh ma tong ska. Khe, aro baoh ye, abo dei ma no pho usih ye laiphlai ye ham nai nang se. Kma mi, bo chung ham yag mi hingmo, chini dictionary wo chung tongmo, chini dictionary wo ya chini bumton ni dictionary wo je ham yag mi hingmo, chini le dictionary meaning le thachouh se klái tong ang chung nai ni. Ska. Ham yag mi hing khe na brekhe mchi. He? Ham yag mi hing khe. Oi, sikhla ha, abo sikhlama no ha nai panda wo. Nung bu no hagra di. Ang thoh nai de nang. He? Nang de nang. Nang ya. Mang bo haphi no? He? Are, khe re, khe re. Khe. Saoh du mang du, ne? Chini Bru wo khe tma kamo. Broi sikhla, broi haphi thanngmo khe bu. Tang bu peh na dei. Suh bu boi na dei. Jang hule nai bu mkhi koi dei jang kho phi pho ne. Asuh so khe ye, broi hamphi mi. Khe abo dei ma broi kang rao no nuhphi ye le chla sikhla rao no. Bo broi no ma ham nai hing ye, hing ni nang ne le kichu ne. Hing ni nang no. Boro nang ya koi ne. Khe tre khe broi sungphi nai gra na a. Ska. Broi ja ha ya khe ni no sungphi nai. Oi, klaha bo broi no ham nai. Bo dei ma broi no brekhe hamphi mi ne ang pho. Akhe hing ya de no. Khe abo khe tma, abo ham yagmo khe, mane attraction, iska attraction. Abo khe chini bum tongmo abo maya, ham yagmo hingmo ni ortho. Abo sastro wo bo chung no ham yag di hing yagmo ma khe, bo chini bum tong tongmo ni ma ortho ya ska. Chung no ham yag di hingmo khe, abo naisleh songha groi groi khe ong thanngmo joto no pho usih ye hing yagma ni kautma se. Ska. Khe, abo ye bo khrouhnoi no chung bari khe problem pho no, khrouhnoi pho no tong ou. Yang sanaimo pau rao ong tha ha, bo siboi yo, lakh hisab khe ye brouh rao thoi ha ni hing ye smai tanglai ye khrouhnoi ongnai rao. Bo siboi yo lakh hisab no are kaulai pai tongma pho tongpai phi ou. Ne? Khe, are khe ye sa, ya bo, net rao bo naiphi nai mi, khrouhnoi rao bsing pho, khathoi rao ni bsing yo kaulai phinma bai, khathoinai rao ni bsing yo kaulai phinma, bsa so bangphi tong hing khe, bang se kaulai yang tong ou. Khathoinai rao ni bsing pho kaulaimo se, khathoi rao kaulaimo ba tui re khe chung tong ou. Abo deso raijo no chung la khe se, keha khe deso khe bang, keha khe kom khe ma tong ou. Pa purthima no naiphi khe khathoinai rao ni bsing pho kaulai pai tongma tongpai phi ou. Ska. Bo se pa le abo le naipai naiphi mai ya ba ska, khathoinai rao hing ye le, bsa so kruh kaham khathoinai rao hing le chung naipai phi mai ya ba. Kruh kaham hing chung nai tuh nai khe, kruh kaham wo le khathoinai rao kaulaimo le sa le kom le ong nai ong nai. Ne? Khe, taoh nang no pho kruh kaham. Kruh kaham wo pho chung nuhphi mi se, thuthai pal thulai mi ya, ma rao pho tongpai phi mi se ne. Khe, nangmo se ska bo dei ma rao chung uaingsouh nai, betha khe nangmo se. Kma mi, keha Isor ni kau sanai sa ou, MacArthur. Bo nouhkhong se society ba somaj, jati mthoh hamnai ni panda wo building block hing ou. Ska, ita. Tore ita kchuma khe khasa thanng khe, abo remha wo khe bu ita kphoing no ri khe, abo ita kphoingma druh bai cho thanng khe, sakar pho phroi bai khe thanng nai, are di ne. Khe abo dei khe ye bo nouhkhong pho, abo dei ma ita khasamo ita dei se sa ou. Ska, abo ita hamya kruh thanng khe, pa abo wall ma no se kruh thanng nai. Khe jati ni pho, tuisanaima, taohsanaima se bo nouhkhong tong mi. Bo nouhkhong bai khe, para pho no dungsotma tongnai, para nosto ong khe kma nai, jati nosto ongma tongnai. Khe bo nouhkhong no chung kchaihma khe tuisanai ni panda betha khe ye chung nangmo tong ou ska. Khe abo nouhkhong tuinai le sbo, nouhkhong ni asol mma-mpha ne, hihsai, brao se main. Abo ye chung abo rao no, chung nai khe, poila wo Isor design khemo ma chung nai khe nuh ou. Isor design khemo rao no chung nai khe Ephesi rao wo chung nuh ou, akhe Kolosa rao wo chung nuh ou. Abo design khe, tini yo Isor brouh mnusu no taoh ye, chla bai broi pa khe ye, phola wo akhe bahai yo gbomha khe ye ong ye, brao le knoi ya keha se hingmo ma, abo khe Isor design khemo. Ska, Isor ni je yakpai bung taoh phuh wo kailai ba ri ba, khrouhnoi le bodei se ong nai hingmo. Abo no chung nuh ou. Abo se bo Bible wo Isor design khemo dei khe ye ongnai yama tongpai ou. Ska? Khe Isor design khemo dei ongnai ya, chung tre sastro rao naiphi sing khe, Adam bai Hoba pal khe brao no toing ye, Adam no jokhon ni snam phuh wo bung sa khe koilang koilang khe ye tong ou hing yag ou. Khe koilang koilang hingmo bthaima le tma aboro wo chung si ou, ekta bini khaphang wo pungsouh ya khe naima tongphi ou ska. Tao, for example, ajang patanglai ni kma mung khamo? Choron. Choron. Bsa borsi ka la? 23. Tao bo 23 yo khe, nini chla ha pal broi la thanng pho nung kha sing phong ya. Ska. Hing khe nini samo para brouh pal la pai thanng pho, ang pho lanchu le pho hing ya, ska. Jokhon ni nung 25, 26, 27 rao suhsa ye, ang pho la jora ong phai ha hing khe, chla ha pal broi la thanngmo se jebo kharsi nang rum se ha, ang pho la nai nang ha hing ye. Mami abo bkha wo bukcha ongsa tong mi ska. Khe abo dei ma bukchamo Isor nuh ye, Adam ni pana tongsong pal ri ha. Khe tongsong pal ri khe, bini bung no mutroi ktor thanng ri ye, bini mbaram kreing la ye se Hoba no ba tom le kine. Khe aro wo rchahphigra ha gan poto keha. Aini bikreing ni bikreing, aini bahai ni bahai ni, abo le poto se hing sa ska. Hebrai yo poto kho ye Adam rchah mi se ska. Khe aboro wo brao rchah ye se, tini brao knoi no abo Eden ni thaiblung wo brao no yakmar ri yag ha. Pal yakmar mai tong ska. Khe bihih bsai pal khe ye khrouhnoi, knoi yo keha gbomha ong ye, bo purthimbi Isor taohmo ha ni manoi joto no brao kaulari ye, ha no brao pal khe tui tongma hing ye Isor snammo se ska. Khe bodei se, khrouhnoi rao no Isor skang wo design khemo le tma hing khe, baohha khe ye bo purthimbi yo nouhkhong tuilai nai, hinglai nai, tang tui chálai nai ni panda wo baohha khe snammo ma se. Bo se Isor ni design. Khe bo se Isor ni design le thir tong ya nung thanng ha, Adam bai Hoba pap samung tangmo ni baoh ye. Ska. Khe pap samung tangmo ni baoh ye, abo pap hahphaimo le chung joto si ou. Sbo skang mphang bthai nuhsa ye cháma thaoma khe thao thao khe nuh thanng. Hoba ya di kine. Khe Hoba skang nuh thanng khe, Hoba chá ye bsai no pho ri ha. Khe bsai no ri khe brang knoi ni chá no, brao pap brang thing yo hahphai tha. Brang kaham hamya si tha, are hing ou. Isor dei khe si tha, are hing ou ska. Khe boro wo thaiha, Yarung ni songthamma ni tangchi douhma, broima no khe bung hing ha, ang nung no bsa ba thing yo bari khe bohouh sari nai, houhsamo bai se nung bsa ma ba nai. Are pho nini saingmo bthai le bsai no se ongphi nai, akhe bung se nini sahka wo bara khe tui nai. Khe bo kautma, bo kautang no naiphi sing khe, bangma khe mchimai ou. Oro khe saphi mi, o broima nini saingmo le bsai no se ong nai, hing phi mi ska. Ada khe bo ni main no sphai kma sa, broi rao khe chla rao bai pal thulai mchumo brang thing yo, bsaoh ni mchumo brang thing yo tong nai, hing mi. Bo se chung besi bo nuhmo le, broi rao se chla rao se bahai mthui yo bsang ye mane khe broi rao bai pal thu mchumo le tre tongkuh ou. Ska. Khe bung khe abo kauthai no bebohar khemo no chung are khe naiphi nai sing khe, bo kauthai tre krungha wo bebohar khe ou. Abo tre krungha wo bebohar khemo khe, Yarung bsong songbroima ni tang sningma wo. Koi no sa mi, nung kaham khe tang khe ba nung no yachaoh ya, yachaoh yag ya de ong no. Himba nung kaham khe tang ya ong khe pap le doka lama wo se chomsao ye tong ha. Abo le nung no se mai ni mchu tong ou. Himba nung se abo no le mchemsao yag nai. Boro wo Yarung ni songthamma ni tangchi douhma wo, tangchi douhma wo samo, nini saingmo bthai le bsai no se ong nai hingmo ro aro Hebrai kau bai khe bebohar khemo bai, obo Yarung songbroima ni tang sningma wo bebohar khemo, pap le nung no se mai ni mchu tong ha hingmo kauthai same kauthai se. Tar mane tma, Adam abo koi no samo khe, pap se nung no mchem ye, nung no control khe ye tuinaima nai tong ha. Are pho abo pap no nung drao sao ni, mchem sao ni nung nai di, hing se ska. Khe abo dao dao khe ye bo songthamma ni tangchi douhma wo pho samo le, broima khe bsai ni sahka wo ka ye bsai no control khema pho nai nai. Mse ska, arphuh bsai rao se, nang sahka wo tong ye nang no control khe nai, mse do. Si ha. Khe tai phuh le Isor je zai khemo ma le tma phi, Isor zai khemo ma le, bsai bai khurihih pal khe se, bsai pho bung no hiao ye, bihih pho bsai no kaula ye nangkhruh sing ye, brao knoi se co-regent hing yo saikho bai khe, pal ha tuinai rao dei khe ye, brao tui tongma. Khe bsai pho bihih no kaseh ya, bihih pho bsai no bau ya phung ya. Khe onglai tongma wo se ongnai ya. Bihih bung bsai ni sahka wo kani mchu ou, bo se bsai pho taoh le, abo dei khe ye mai nai. Maya bai khe hiao tongma ni bislái yo, bsai pho bihih ni sahka wo control khe ma se ong thanng ha. Khe bo ye purthimbi pap kláipaimo ni yakgu wo bo brouh rao ni thing yo bodei ma gian pa thanng ha. Ska, chla khebu bihih no tola toing mi hing ye, akhe khe kha mchu ou. Broi khebu aboro tong mchu phi ya hing ye, bsai ni baikong wo ka tong mchu ou. Akhe ong mchumo ma brouh ni thing yo souhphai thanng ha. Ma bo ye, pap ni baoh ye. Khe chung te, chung to tuikhouhmo maipai ha. Phola le, chung ta no khe ha. Arphuh chung bo bahai mthui bai chung tuima tongphi mi. Bo bahai mthui pho sasu, thorouh saphi mi. Khathoinai rao thing pho abo ong tongphai ha. Ska. Khe abo ye chung khrouhnoi rao bihih bsai brekhe ye Isor choungmo dei khe abo Adam bai Hoba wo, brao ni thing yo pap hahphai ya kho pho brekhe brao ni thing yo ongphi, abo dei khe chung pherao phi naima nang mi. Khe abo no uchih ha khathoinai rao ni panda wo Isor chung no design khe ye khrouhnoi le bodei khe se ong nai hingmo ma chini thing yo rimo ma tongphi ou. Khe abo ni skang wo chung sa naiphi khe, chung chini dolo wo keha suh, poto rangzag pore nai ri tong ha. He? Poto rangzag. Poto rangzag khe Solomon soimo kobita se ska. Poto, ska. Song of Songs, poto ni, poto kaham ni, kaham ni bsing yo kaham ther hing kau se ska. Song of Solomon pho hingphi ou, Solomon soimo poto rao. Khe poto rangzag khe poto ni bsing yo poto kaham hing kau se ska. Aboro wo bung soimo chung naiphi sing khe, bo keha broima, Sulamite broima are hing ou. Sulamite broima bini bsai no tui ye kau samo ma. Do. Blung mphang rao bsing yo apel tong dei, aini khasouh pho abo dei sei. Chla juai rao ni bsing yo bini khlomo achouh ou. Ang khusi khe ang bini bthai le thao yag ou. Bo Sulamite broima khe bini bsai no, bini bsai khe Solomon. Solomon no hammo no, bung ham yagmo no poto kho ye, Solomon keha bsai brekhe ongphi, abo no poto bai khe ye bung samo bthaima se ska, Sulamite broima. Bo Sulamite broima ni bsai brekhe ongnaima, bo Sulamite khe poto bai sa tong mi. Bung le ang no draonaiha sei, hing kau se ska. Tang broima wo sa ou, bung tuinang wo ang no nunglai chálai nuh wo, akhe bung hamyagmo ma sei, ang no mthoing toingmo le, abo khe splung ye rimo. Ska chánai nungnai tuibimo, nouhkhong wo tui ri phaimaimo ong ha na. Sustainer, abo khe, drao ri ye, mthang ye, hing thanng ongnai bai, thanng tongnai bai khe ye khe toingnaiha abo pho bsai se. Ska, tao chini context wo khe brekhe, mai tui ye chári phaimo, juga ye chári phaimo thaohphi ya. Khuri hi beingtai bia dei khe hospital tunang ye nairimo, akhe tre tre, hih rao ni pa khaukchuimo rao no bsai si ye, phola wo bai bsaoh wo ham ye tongnai ni panda wo khuri sai saohthaihmo man kautma no sa mi se ska. Khe Sulamite ni bo bini bsai le bodei ma sei hing ye bini poto bai Sulamite broima khe sa tong se ska. Khe security, draothai. Tang douhma sa ou, bini yaksi biao bai bkhrouh tola wo uaisa ye, yakgra biao bai bu baohkhrouh ye ang no lami ongja khe. Bo khe mainai security, mane bsai ni samo tong ye, bsai ni snaih wo tong ye, khakhom khom khe ma tongmo ma ska. Khe chini bsai rao ba abo dei ma deng ya tong ha pho si ya. Are se pho aini bsai le aini samo tong pho, asa nai pho ong ya, hingmo dei ma rao ni pai tong pho samai ya ska. Khe bo Sulamite broima le, bsai no asa ma khe nuh bo ye poto bai khe, sajam song ha. Khe bodei khe se, tini bihih rao, bsai rao no naisao. Ska, abo dei kheno bsai rao pho bodei ongnai nang tong no. Khe bodei ong khe poto bai se khe khaoh ba ska. Tao broi rao pho poto le mai ja ya pho, bsai rao ni panda wo poto kho ye kha, khe ye, mainai bajumo ha na khe, ska brom rimo. Ong ha. Khe sbo sbo poto mai. He? Poto le keha pho chung mai lai ya na. Khe lalai thing yo, khrouhnoi yo, kaham khe ye ham tongnai ni panda wo chini thing yo nangmo ma tong ou. Khe bo poto kho ye chálaimo chouh bai long ya. Tre bsai ni thing yo bangma, kaham poto pho no tong ou, akhe kaham ongnai ni panda wo saimo pho no tong ou. Akhe boro wo tha, are khe ye lam pheh sa ha sing phi rao no sa sa ni mchumo tongphi ou ska. Abo khe Jihudi rao ni thing yo broi rao no tola khe naikhlaimo ska. Jihudi kla rao ma brekhe prarthana khe Isor ni thing khakchangmo samo. Khakchang ha Apa Isor, nung ang no gboing jati khe pho snam ya mi, nung ang no sleing pho khe ya mi, nung ang no broi khe pho taoh ya mi, ang khakchang ha hing se prarthana khe ou ska. Mami broi ong khe brani somaj wo betha khe tola khe naikhlaimo do. Khe chini Christian rao khe chuha juda ong tong do. Khe Greek rao wo khe naiphi sing khe legal marriage kroi rao wo. Somaj wo lalaimo, kailaimo hing se brani thing yo nalpal khe kroi. Ska. Keha brouh sa pho, Demosthenes hing ye bung sa mi. Bini nouhyong wo tongthao cháthao khe ye bsaoh massage khenai rao ba, malis khenai ba, buktui kma khenai ba, buktui khe ong tongma rao. Abo dei ma aini nouhyongma wo tongnai pho no tongphi ou. Aini nouhsingkho wo, himlang tongpai phi ou, brang bai palthu chánai ni panda wo. Akhe, bsa btui, mane aini nijer ni bsa khe ye ang khe nai ni panda wo aini bihih pho tong ou. Are hing ye, mane Greek ni je hisab wo khe, chla keha, bini nouh wo broi tong khe daltham kau wo kau hing si ska. Bkhrouh khnai kphoih phoih naima de ong ha, massage khe naima de ong ha, tongthao moing kong khe naima de ong ha, dalha tongpai phi ou. Abo thuthai bai si ye pal thu chá khe nai pan dolha tongpai phi ou. Bsa mai phi ye, hangko ni bsa hing ye, singkason bagra ong ruh nai ni panda wo hing ye lama timo wang khe, bihih hing ye hingmo ma le, sudu abo bsa raja ni brem no laruh nai ni panda chouh se. Greek rao khe abo dei khe phi ou. Mane, broi rao ni muilo no down khe mi ska. Hing khe Roman wo khe tre chayang kho phu ska. Aro khe kaulaimo le ekdom normal. Nung bazar thanng di ska. Bazar thanng phai khe nung uaisuh thanng la hingmo bai. Nang bazar thanngmo bai keha keha le nang town jora wo bazar uaisuh thanng la hing samo bai. Especially burchouh rao no sung nai, thanng thai ya ba ska. Uaisuh thanng la taklai borsi yo hing. 15 bar le thanng phai. Abo 15 bar slái tre pho lai ou. Roman broi rao khe lalaimo kaulaimo pho na. Ska. Khe bo Jerome hingnai keha, matang bung samo, broi keha ni bung kautma samo, bung bsai lamo khe bini bsai lamo number khe bo 23 number. Bsai se, bo skang mane 22 jona bsai la ha na khe, lakaoh, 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 bo se 22 bar. Taoh pho bo khe 23 bar souhphai ha. Ska, bung khe tma ongphi ha, abo chla bung bo, 23 number bsai ni khe bo, bo bsai ni khe bo, bung bihih lamo khe bo 21 number bihih. Akhe se brao khe bo, mane broi rao ni je, matang le kroi kha song ha, muilo pho kroi kha. Ska. Khe abo dei khe se ongpai phi ou, abo thoh phi ya broi rao khe. Chla rao maimo bai bahang pho mai ou hing ma pho tongpai phi ou. Ska. Mane, bo khe gladiator, aro khe solaimo rao tongpai phi ou ska, broi rao pho solai ou. Brao ni khela dula abo dei khe khemo rao wo. Khe broi rao solai thing pho, broi rao pho, taoh chini le khe, awa khe chini blouse hing tong ou. Blouse hing ma kma ma pho kroi ma se brang solaima rao. Abo dei khe se helmet hung se, sing tui se, mane khe jang tola muha sa phaing ye, sahka le muha pho kroi khe se brao solaima rao pho no, brao abo dei khe ye phaing rao pho, kla rao bai pho bathai lai are sa ou. Khe keha brouh sa ou, keha kobita soinai. Kma tongmung mlihma khe ye kaimung chummung, naithaoma goi nang khe ma, Roman broi rao thing yo, sbo thing yo asa ma tong. Are sa, sbo thing yo asa ma tong. Mane ri chum lamo rao pho groi nang khe ye, brom nang khe ma, broi, Roman broi rao ni bsing yo sbo no asa mai bo tong. Mane pa se bodei khe ye ong naima hingmo ni kau se. Abo ni bser wo se Paul ni je kau kchaihnaomo pho ong tong mi. Boro bai le dapha kaulaimo ska. Khe Jihudi rao brao pho broi no naikhlai ou, Greek rao brao pho broi no naikhlai ou, broi rao le jepho cháthao nungthao tongnai ni panda wo sudu abo dei khe se nai ou, Roman rao thing pho abo dei khe se ong tong ou. Abo ni bser wo se khathoinai rao no hing yagphimo khe, bihih bsai, brao ni moilo le baohha se. Moilo baohha ongphi nang pho, nrao brekhe tongnai, sakhnarimo tongphi ou. Ephesi bsong songba mani, 21 yo chung nai gana. Bo ni skang wo ang sa ni mchu ou. Ephesi songba mani 18. Arao ta phih di, tma hing khe abo le nung no brom sphainaima sei. Himba Phola bai splung yag di. Ma hing no, arao ta phih di, himba Phola bai se splung yag di, hingmo ma. Arao phih thanng khe sbo control khe nung no, brouh no? He? Arao se control khe ou ne? Abo ye arao bai control ta khe yag di, himba sbo bai control khe yag di hing yag, Phola Kthar bai se tuithe yag di, hingmo kau se do. Khe, khrouhnoi rao ni kchar wo pho, brao ni krunglaimungma pho Phola bai khe tuithe yagmo ni krunglaimungma ongnai nang ou, hingmo kau se ska. Phola bai khe krunglaimungma tuithe yagmo. Phola Kthar bai khe tuithe yagmo ma krunglaimungma ongnai nang ou, hing se ska. Mane kma nung bsai pho Phola Kthar bai khe tuithe yagmo brouh ong ye, nini khrouhnoi ongmungma wo krunglaimungma pho abo Phola Kthar nangkhruhmo bai khe nung tongnai nang ou, hingmo kau se ska. Abo le brekhe ong tong. Khristo no bau ye kau lamo ni bthai bai nrao kching nrao bsaoh yaphailai di. Bo bsaoh yaphailai di hingmo le, asol khe mainai submission, kau lalaimo, submission. Submission mo khe keha yakmar nang tongnai, a yakmar nang no bini tol wo tong ye, nung sa haba, nini kau lagra nai hingmo ma ha na ska. Khe boro wo raja rao ni kau lamo ma abo dei mai ya ska. Khe boro wo chung naiphi sing khe, sakhna gari do. Chla rao bsai rao no khebu, bihih rao no hamyag di hing yag ou. Bihih rao no khebu, bsai ni kau la di hing yagphi ou do. Siha. Khe naiphi khebu, bsai rao no bihih no hamyag di hing yagmo khe, kroiphi tong ou ro Ephesi khe. Bsai rao no, nani bihih rao no hamyag di hingmo le tong ou, bo se bihih rao no bau di hingmo le kroi. Bo se broi rao no pho, bsai no bau di hingmo le tong ou, hamyag di hingmo le kroiphi tong ou ska. Boro wo. Khe arpho ang nrao no sani mchumo le, bsai pho bihih no hamyag nai, bau nai, bihih pho bsai no hamyag nai, akhe bau naima nangmo tong ou. Khe ro wo sa ha, o bihih rao, nrao bsai rao no kau la ye tong di, nrao bsaoh yaphaih ye kau la ye tong di, hing yagmo ma. Khe bsaoh yaphaih ye kau lamo ma, dalnoi khe chung lamai ou do. Dalama khe ang raja ong ha. Ang raja ong khe je ang samo nung ma khe nai. Mang bo ye nung ma khe, nung le youh ya bo ye se ma khe ou. Ne? Youh ya bo ye se nung ma khe ou. Khe mpha rao, bsa rao bai khe ye, mane paima chári nai apa, hing ye phuh wo, pai chári nai, pai chári nai. Hing ye mpha ma kosemo ba, bsa rao ni kauma lamo ba, mpha ba bsa no paiphi ya de klái. He? Pai ou ne? Mang bo ye bung pai chári mi, kau lamo? Maya ni bo ye sini. Khe bo bihih rao, nrao mane bsai rao ni kau la di, bsai rao no bau di, bsaoh yaphaih di, hingmo ma le, abo maya no pah khrih khaoh khui ye, maya kroima ni khe kau la man kau no Paul sa ya. Ska, abo maya bai khe ye bsai rao ni kau la ye tongma kau no se, Paul bihih rao no sa ou. Khe abo dei khe no ong nai. Kma mi chung naiphi nai sing khe, thomo ni kau no la man kau abo le chahai rao no sing ou ska. Abo, Ephesi bsung sungdouhma ni thanghama wo, O chraiha rao, nrao mpha mpha ni kau la di, hingmo. Abo kauthai bai, bo bihih rao no hing yagmo kauthai le juda se. Ska, sleing bai chraiha rao no hing yagmo ni kauthai alada, bihih rao ni bsai ni kau lanai hing yagmo abo kauthai alada se. Mane bihih rao khe tini maya bai khe ye, brom toimo bai khe ye, yakmar bagra ri yagmo songmo ni kau no lamo, maya bai khe ye, hamyagmo bai khe lamo ma. Ska, khe Isor design khemo, Isor zai khemo le abo dei no. Chung tre nuhphimo tongphi ou. Kma bo ye bo hing khe, bsai rao khe nouhkhong ni bkhrouh mi ska. Mane Isor ni je design, Isor ni je, nouhkhong wo khe brekhe yag nai. Sahka thaoh khe Khristo, Khristo ni paikhlai khe bsai rao, bsai ni tol wo se bini bihih rao. Ska. Hing khe, jokhon ni Adam sa ang koilang koilang tong phuh wo, ang nini panda wo tangsong pal keha ri nai, hing yag naima. Helper hing yo sai kau bai khe helper. Keha ri nai hing yagmo. Abo kauthai helper hing khe chung kha bai le chung khna, helper hing khe sa brom bai moilo bai pa kom khlai thanng bai chung chung khna ska. Nang chung ni chung khe. Mane mai kamo, bo Anganwadi ni kamo. Anganwadi, ne? Aro khe helper hing khe abo le abo master slái tola te droi se ha ska, brom kroi khe. Akhe no bchih khna le kene na. Khe abo dei ya. Isor Adam sa ang koilang koilang tong phuh wo tongsong pal khe rimo ma abo helper hingmo le. Bo kroi khaoh, kroi no ming sing khe abo chla abo bini samung cha ya khe mo no chári souhnai ni panda wo se abo bihih le ri yag ou ska. Mane ang chlaha mai ya ma no suplung khe nai ni panda wo se bini nangkhruhmo, nangkhruhnaiha hing ye, nangkhruhnaima hing ye ang mai ou ska. Khe Jisu Khristo sorgo kasa ni skang wo ang thanngpai khe aini yakgu wo ang nrao ni sathi yo nangkhruhnai khamsangnai keha ri khuinang nai. Nangkhruhnaiha pho hing mi ou ska. Nangkhruhnai keha nrao no uchih ha ri phi nai. Sbo ni kau sa mi abo? Phola Kthar ni kau se sa ou ska. Khe Phola Kthar se nangkhruhnai, nangkhruhnaiha hing tong khe, helper hing tong khe, mane ang no se help khe tong khe, aini se tola ma kau se kene, chini mchimung dei khe. Are ya. Mane ang sasaoh samung chári mai ya ma no tre phaing ang mai ya ma no mai ri ye ri nai hing kau se Phola Kthar. Ska. Khe, abo dei khe ye Isor design khe ye toingmo. Tini yo, bsai khe bkhrouh, akhe bihih khebu, tini bsaoh ada khe gorna hing khe phi ou ska. Gorna hing khe phi ou. Bo gorna khe tito bo tong ya khe, bkhrouh pho no ri mai ya rao no. Bini sa se hing khe phi ou ska ada khe. Bo brain boom tong bai khe, oi, gorna talo ri di hing khe ti khe le, akhe ma tong nai. Talo ri di. Khe phi khe, bo brain boom tong mi sa sle ska. Are de. Nung ma lo ri gra ya khou. Khe brain stroke ong thanai rao phuh le are, khe san thou. Lo ri phi ba pho gorna. Are de. Bo bkhrouh se ska. Khe, abo, chung broi rao pho are ya khou, chung pho gorna se. Chung tito bo tong khe, bsai rao pho je khe se ma tong ou hingmo. Akhe samchu, brain stroke tha pho lo ri mai yo, nang gorna. Khe, Isor design khemo chung si ha. Khristo, bsai, akhe bihih. Ne? Abo bo no bo bihih rao le bsai ni kau la ye tonglai nang ou. Hing khe abo kau lamo ma ano no sakhnari ha ne. Youh ya wo malam kau ya himba, maya bai khe ye, brom toimo bai khe ye, bini kau lam se. Hing khe, 1 Pitor 3 ni 7 wo pho bo ni kau no sa ou, aro khe tma saphi. Abo dei nrao bsai rao pho nrao ni khurihih no choungkhlai di. Brao bsaoh ni phaing kroi hing pho brao no pho bau di. Tma hing khe, brao pho nrao bai pal no Isor ni rimo rangma mainai sei. Nrao Isor no reing thing bkha wo kchamo kroima bai tongmai nai, abo no se tang di, are hing ou. Abo khe bsai rao no hingkhlaimo ha na. Khe bsai no baohnaima ni bihih ni je tangmarma tong ou. Ska, bo thai no sani mchu ska. Abo pho youh ya khe omo bai ya, mane himba brom rimo bai, tini maya bai khe nrao kau lamo ma se. Khe abo dei se, tini chung ang bsai ong ye, chini nouhsingkho ni mkhrouh ong ye, aini bihih ni kau lama tongmo gbangma tong ou. Ska. Hing khe ang saphi ye, aini choungmo rao gothe phi ang pho, aini bihih ang no mthaoh phi pho, aini baikong ka le mthaoh ya. O tola tong ye, sasa ye, ang no mthaoh ou. Ska. Khe abo dei se ong nai, hing khe chini para wo aro phih khe, bihih rao latha tui ye, thanng ye bsai rao no beingnaima tong ou. Ska. Siha. Abo khe baikong ka le thaoh ya, abo mkhrouh kakhaoh msa ha. Ro mkhrouh kakhaoh ye. Mane bsai ni je mkhrouhmo ma le kroi kha, brom le kroi kha. Mane bsai mkhrouh hingmo ma ni ortho le bsai no brom, bsai ni brom no seih la ya kau se ska. Seih la ya se. Bsai ni brom no nang seih ye tala khaoh di. Mung kau se. Mami Isor ni design se bo se. Khe nang broi rao bi tong mi ne. Chung broi rao pho bazar pho ongmai ou. Khe bsai rao bai pa chung pho no huh pho haba pho tang tong ou. Khe nouhkhong pho chalong mai ou chung pho. Oi, hangkom pha nung tini le nouh tong no sa phehla tong sti. Pa rong tha khe ba khe kmang thanai. Nouhkhong ni tuinaiha hing ye nung phi thanng danai ska, broi rao. Tamane tma, bsai ni brom no nung seih lam di klái ou. Do, khe bsai ni brom no seih ta la di. Hing khe tre practical samung ang sama saphi nai do. Nrao ni nouhsingkho rao wo nouh rao phaihnai nrao nang thanng phi nang mi khe, nouh pho sih di. Chla rao pho, mpha rao pho na, nouh sih mai ou. Do, nouh sih di. Bo se nouh sihgra di, ta tho di hingma jora tongphi ou ska. Nrao bai phai tong pho, hangko pha nouhsa sihgra ble. Hing khe le gothe si ya ska. Abo le nini bsai ni brom pho bainai, nini brom pho bainai ska. Pa, broi phi bini samung tang phi, bsai no tho phi tong ou. Nung no se sa thanai ska. Abo ye, nrao muha tong phuh le, bsai pho, abo bsai tho, bi tho ya kho ni skang thanngphai ro nai sei. Ska. Thopai ya gu le sa le brom bai tong do. Tho ya kho ni skang thanngphai ro nai se. Khe abo no tini, bsai ni brom pho no aro bai yang nai, bihih pho no bai yang nai. Khe aro wo no tini yo, bihih rao bsai no brom rimo pho no aro wo kma ya, akhe bsai rao bihih no maya bai khe naikhlai tongmo pho no aro wo mamo kroi. Naikhlai tongmo tong ou, maya khe tongmo tong ou. Khe bsai kaulai yama tong khe le, himon hana, tei pho aro nung kau sa. 1 Pitor 3 ni 1 chi 6. Abo dei, nrao bihih rao nrao ni bsai rao ni tol wo tong di. Brao Isor ni kau no khathoi ya pho nrao bihih rao ni tongmung bai se brao no khathoi ri nai. Nrao kauthaiha se sa ni nang ya ong nai. Are hing ska, kauthaiha se sa ni nang ya ong nai. Chini para le sagra maimo kom ya. Bo ang kong phone to buk ti thong aro nung tong hala hing mai sa phi ou ska. Ne, na pho, na pho tong. Tong de. Na pho tong de. Chini khathoinai rao bsing ya ma. Tong ne. Ne, bihih rao bsai no being mai naima rao. Ska. Muha pho se khe ni nai ya. Kau pho thaiha pho sa di se nang khaoh ya hing sa ou. Ska. Ma nang khe nai. Tei bo chung tha le prarthana khe nai. Tini ni tongmung akol sun thik thik khe ye. Brom ni saohtih ni se aro nung phai pho. Ska. Khe bung phihmo ham phuh rao bo nung kchangma khe, nung bung no brom rimo bai khe kau sa di. Satman ekta tong ou, abo rao le phrungkhaoh no rimai ya, ang pho. Apho nang snung la di. Isor ni phaimai khe nrao abo pho sa rung nai se. Ang kom pha, chung le akhe onglai phi tong le nouhkhong rao pho, ba tao san phi wan le. Kchangma khe pala chouhlai ye salai ye, Isor ni phaing sa se sinungma saing sa ye sa di. Nang nang khe. Nai ya khe bo nini tongmung akol bai khe nung tong ye phnuhmo bai, ba khe nini bsai pherao ye se ma thanng nai sa ou. Ang sa mi ya Bible sa tong se. Ska. Kauthai abo sa ni pho nang ya ma bai, ma tang mai ou. Isor ni kau se bung khna ya phi tong nang pho, nrao tongmung bai khe, brao no khathoi ri mai ou. Mai khe brao nrao ni tongmung no bsuh kthar akhe bsuh bromnang khe nuh tong mi. Nrao khnai rao dal dal khe ra ye rangzag ni sajo bai akhe ri kaham kaham kaingchum ong ye sahka polaha ni sajo bai sasaoh ni groing tongmo phnuh ni ta nai thou. Mane khe ro khe sam kau ha na. Bsai rao no le sasaoh ni tongmung akol bai khe se brao khathoi yang tong pho, pherao tuibi phainai nrao saohthaih di. Nani sajo bijo bai ya. Are hing kau. Khe abo le tongphi ra sto. Khe Bible wo chung keha naiphi khe bsai no bari khe bodei khe brom ri ye, tongnaima pho no chung nuhphi ou. Abo khe Sara. Sara boro no tong ou, 3 ni 6 yo. Abraham ni kau la ou, Sara ni kau sa mi. Sara le Abraham ni kau la ou. Akhe Abraham no, O bagraha, hing ou ska. O bagraha. Chini ro bihih rao le keha no pho bsai no pho, O bagraha hing nai le kroi khona. Ne? Khe keha sa mi, Kailaibari skang wo bihih no sa pho, chung lalaipai khe, nung ang no bagraha ma hing nai. Bihih khe hingmai ya hing ye. Abo khe kaunai se nung Bible dei ong ya. Sara ba bsai no bagraha hing le, bikhe nung hing yang phi mai, nung le Bible pho, Bible kau pho la ya hing ye, nung la si ya hing khe phi mi hing. Ska, o bagraha hingmo le bsai no o bagraha hing ri ma hingmo kau ya. Abo le bsai ni je yakmar tongmo no si ye, bsai no brom ri ye, tini maya bai khe kau la tongnai hingmo mani kau se. Ska, abo ye practice khe nai khe di bo. Hing khe kau lamo mani loge wo, bsaoh yaphaihmo kau lamo mani loge wo, abo maya tong si ya de ne? Are de? Tong ne? Tai pho ang samo, bihih rao no le bsai rao ni kau la tong di se hing yag ou. Kau la tong di. Arphuh abo kau lanaima chouh le bihih rao no sa ya, maya bai khe kau la tongmani kautma no se sa yag ou. Siha, abo sraisa khe bihih rao no pho bsai no hamya ongma, bsai no bau ongmani kautma le aro tongkhaohmo. Ska. Hing khe, te thaiha, choungphi mai ou broi rao, bihih rao. Bsai rao ni kau sro la tong khe chung le brouh mnusu, chini human rights le kroi kha. Human rights bo tongphi ou ska. Brouh ongmo ni chini ekta, mainai khomata. Are ni khomata ma de thanng, mairuh ya de thanng, uana tongnai nang ya. Isor se sa tong khe ba. Are di ne. Isor sa tong le khe ne. Ang thana no sa sari mchu ou. Kora. Kora hing ye nai Isor ni bo kuarenouh wo. Abo manik kthar rao, boro tuise nai, boro tui nai, obo no pho boro tuise nai. Khe yakmari tuimo se, ang le bo le tangmai ya. Ang no pho aochek ktor therha ma khe nai, hing ye Musi no thanng sa ye. Bo Musi sa ang de bo jati ni bung de ktor thaoh khe ong ya khe kau, bini kauruh khe chungphi tong nai. Isor ba sa tong le nang, pai se jati manang se, jati kthar se hing khe ba, ang pho aochek ktor ther ong nai. Chung no pho aochek ktor ther khe di, hing bini 250 jona brouh rung, mane turang tha na khe, Musi ni birudde bahcha ha. Musi bai ha, Isor se nang no saikhouh mi sing khe, nrao satlai sao ye, Isor ni buskang thanng di. Isor yachaoh mi sing khe nang thoi ya. Isor yachaoh ya mi sing khe nang thoi nai. Ha bai nang no mnuh chápai nai. Are khe hing ha. Boi boi no thanng nai le phi brang 250 jona pa ha bai khe khua sa ye, mnuh chápai ya hing sa ou ska. Si ha. Abo ye, Kora pho mai khna, aochek ktor mani samung no. Sastro pho no si khna. Are pho Isor yachaoh ya se, Kora sung no le. Ska Isor yachaohmo le, Isor songmo le, bini system mo le sbo, Aron se. Abo dao dao, abo dao dao, nouhsingkho wo mkhrouh ongnai panda le Isor se sung ou. Bsai rao no. Broi pho mai ou, chung broi rao khe kma mai ya phi nai hing ye, aboro baihsing khe, nrao le Isor sungmo ya hing ye chung si nai. Taoh khe broi rao le pa mata khe sadi khe kláiphi tong ra do. Khe, taoh khe, bsai rao chouhpai phi nai ha. Bsai hing khe Ephesi bsung tei pho sung bamani. 23. Khristo khathoinai mthoh ni mkhrouh ongmo dei bsai le bihih ni mkhrouh ong mi, akhe bung se bsaoh no tuikhouhnaiha. Khathoinai mthoh Khristo no yaphaih dei bihih rao pho no pho abo dei no, jeba poto wo bsai rao no bsaoh yaphaihnai ong di. Khristo pho bini khathoinai kauthai bai mlihkloi khe su ye bini khathoinai mthoh no smoih kroi, dosa kroi, akhe abo dei tre ha hamyama kroi, himba kthar khe deramo kroi ong ye, chumo rinang khe ye phnuhmai yag naima khe ni sasaoh no abo ni khe hiao ye yaphaih ri di. Boro wo je samo khe bsai rao, bihih rao no hiao ye tongnaima. Bsai rao no taoh khe saphi ha ska. Teibo bihih rao no samo khe tma, bsai rao no maya bai khe ye, brao ni je Isor brao no mkhrouh khe ye, nouhkhong ni mkhrouh khe sungmo no si ye, brao ni kau la di, bsaoh yaphaih di, maya bai. Do, bihih rao no hing yagmo khe. To bsai rao no hing yagmo khe, nrao ni bihih rao no Khristo khathoinai mthoh ni panda wo bsaoh yaphaih di, nrao pho yaphaih ye, tini brao no nrao siao ye toing di, hing yagphi ha do, siao ye toing di. Khe, kha khe, Khristo khathoinai mthoh no bini prang yaphaihmo, hamya bo se yaphaih ou ne, are de? Hamya bo yaphaih ya de khe ne? Abo Bible sa ou, o bsai rao, Jisu Khristo khathoinai mthoh ni baoh ye bini praing no yaphaih ri dei. Nrao bsai rao pho hamyagmo bai khe nrao ni bihih rao no nrao yaphaih di, hing yag mi. Hamyagmo bai khe, mane sacrificial love ri di hing yag mi se. Ska, tamo mane tma? Nrao ni chanchu tong pho, nini bihih se thaohkuh tong khe ri di hing yag mi kau se ska. Si ha. Mane nrao ni somoi jora hamkuh tong pho, nini saoh guthe ni panda wo hamkuh tong pho, ba nini bihih ni panda wo somoi ri nai nang tha khe bihih ni panda wo pho no hingphi di hing yag mi kau se. Mane nini bihih no pho nung hiao ye, bini je nangmo ni panda wo pho no nung chung di hing yag mi. Hing khe, taiphuh wo 1 Pitor aro 3 ni 7 wo chung naimo dei, aro chung kma nuh, aro chung nuhmo khe, Pitor sa ou, broi rao le chla rao slái, mane, tre tuh phaing kroi dei sei, are yo ska weaker vessel, weaker vessel hing ou. Nrao bsai rao pho nrao ni khurhih no choungkhlai di, brao bsaoh ni phaing kroi hing pho brao no bau di. Brao bsaoh ni phaing kroi hing pho, bsaoh ni phaing kroi hing pho. Taoh chung chla rao no, chla rao khe broi rao slái taoh sa le phaing tong ne. Are de. Khe broi rao khe taoh sa weaker vessel hing ye sai kau bai khe hing yo weaker vessel. Vessel khe tma, abo khe tuh hingma na khe tuh khula khou. Abo phaing kroi dei se broi rao le. Taoh sa chla rao se le phaing kom se. Abo no nrao bsai rao si ye tong di, si ye bau di se hing yag kau phi ha ro khe. Ne? Abo ye broi rao no pho sa ou, bsai rao no bau di, ma bai bau nai, maya plung bai khe bau nai. Bsai rao bihih rao no hiao di, brekhe hiao nai, brom ri ye, brao phaing kroimo pho no si ye, choungkhlai ye. Abo khe ye nrao hiao di, hing phi ou ska. Khe, abo ye taoh khe ro khe practical sa souhlai phi na. Aini bihih le sasa khe, mutoi krai thanng jao. Ni si phi ye, bihih no snam tuphi tong khe ongnai dong no. Ha? Akhe lo ka tong ou ang bihih le. Bihih no pho khe, uchih saphi nang kha khe. Abo no si se, nung nini bihih no nung bchi khe ba, bini le khakhro ba se sa khe bung le mutoi krai thanng jao khe. Abo no si ye se nung pho maya bai khe ye, bung no kaham khe ye, stoh ye nung kaham khe ye. Tui ma nung nainai nang ska, are hing ye bsai bsai rao no. Si ha. Hing khe, bo khe submission ong ra ha. Submission bai, mane khe kaulamo bai, hiaomo. Tre thainoi tong khou, bo le bandu bandu phu phu khe se sapai ri nai ha. Tre thaiha se. Arphuh, broi rao ni je weaker vessel hingmo abo no taohsa sa nai. Abo khe, broi rao ni bkha choungmo pho, bsai rao siphi nang ou, ska. Khe krungha wo chung film wo tong ou. Broi rao no snung tongma le PhD, double PhD khe pho snung thaoh ya hing sa ou ska. Si ha. Broi rao no chung si tongnai se bini bkha mchi ya nai ni panda wo nung salbai sal wo si tongnai se. Akhe se chla rao ni panda wo nangphi ou. Khe abo dei broi rao pho jam sai no mchi ya nai ni pho nang ya hingmo kau ya. Arpho broi rao taohsa complicated ongklái ou. Ska, sai kau bai complicated hing ou, mane mchimai ni taohsa rom klái ou broi rao. Ska. Khe waiha gbalaimo le nung le ang no ja mchi ya se hing se gbalaimo ni ska ne. Are de. Jang houhgra, houhgra te, houhgra te nai rao le gbalai the nai ha tang, akhe pho khe ya. Ajang join re khe nai rao khe kauboi no hing. Nung le ja no mchi ya se hing. Sal sa waisu jang mpha rao no. Sa ya kho de? Sa ya pho chungpai tongnai se ska. Abo ye mchi chouh nai. Hing khe tau sa dei, bro le sabo sa thaih ya. Asuh baluh tongmo, bo mui thaoh ya hing ye ang si ya khou, tei je si tong ou hingmo rao pho tongpai ou ska. Khe thaohmo, thaoh ya, akhe khaphang wo brekhe ma bini thing yo choungmo tong, brekhe ma, khakhlo le bsa jora ba se tong, kma tong, abo pam sai rao si ya naima nang ou, study khe tongnai nang se broi rao no. Si ha. Khe abo ruh wo no nini samung pho ong nai. Khe nini bihih no nung asuh jora mchi khe, abo suh jora wo nung khe ye, brekhe bodei ong khe aini bihih ni panda wo gothi ya hingmo sing khe, abo dei khe ong ya nai. Bodei tang khe aini bihih khakchang ong khe, abo pho tang nai kau se. Ska. Chini Pastor Rupran Yapri ni sa ou. O phathar thanngphi phaimo se, kutai ri rao pa pai tuiphi, bsa rao ni panda khe po khe pai tuiphi mi. Abo se bihih ni panda khe mainang phi ang thanng mi. Saphimo tong. Khe bihih pho brouh phi ba ska, bsa rao mai chu khe ma pho mai le mai chu phi ou. Abo rao bo si tongnai se. Kha khe, borao khe practical ong ha na. Khe, abo ye, hiaomo, brom rimo, pa line noi se ska, two ways choh se. Bihih pho bsai no ham yag nai, bsai pho bihih no ha nai, bsai pho bihih no baoh nai, bihih pho bsai no baoh nai, ska. Hing khe bihih pho bsai no mchi chouh nai, bsai bihih no mchi chouh nai. Tre chu se pore khaoh nai se, double PhD, bihih ni panda le. Ska. Hing khe tre the last tongnai, saikau bai hing ou communion. Communion khe srahmo ma, smailaimo ma, khaphang smailaimo ma. Betha khe nang ou ska. Khe bono ang dal thang khe sa nai. Abo khe bihih bai khe, mane, bihih ongnai bsa no bauphi tong pho, bihih ongnai bsa no hamyagphi tong pho, bihih ongnai bsai ni choungmo rao pa bung no bini bkha mchiphi tong pho. Tre keha, bo kchar wo gap waruh waruh ong thanng khe gothe phi ya. Khe abo kchar wo gap wamo no chuiruh chuiruh khe tuibi ye, are khe ongphai ma choungnang mi ska. Khe abo khe communion hing ou, abo khe bomha khe ye ongmo ma. Abo ye jokhon ni broi bai chla le lalai khe brao le, phola wo brao le bomha se ong ha hing ou ska. Phola wo bomha ongmo thaohphi ya, tini yo thui yo pho keha se ong thanngphai ha. Khe, abo khe consummation of marriage hing ou, consummation of marriage. Mane nung khrouhnoi ha, somaj wo khrouhnoi ha, abo bai mthui yo le, nung kaimo ni hor wo se abo bai mthui yo pho khrouhnoi ongmo ma ongphai ou. Mane, aro wo tini chla broi pal tonglai ye, aboro se kailaimo ni souhplung khe ongthaohmo are hing ou ska. Ada khe, o bsa kanchi se ongkhlai ye. Poila wo khe bai thui yo keha ong ye, ogo se phola wo keha ong phi ma pho tongpai phi ou ska. Abo khe lama ulta ha na do. Siya, abo khe girja mai ya ma jat. Ne? Asol khe phola wo bomha skang ong ye se, yak wo thui yo keha ongphai nai do. Abo se keha khe thui yo skang keha ongphai ye go se, phola wo bomha ma rao tongpai ou ska. Abo rao khe ong ya, somaj wo. Khe, ang sarimo khe, khrouhnoi le, thui yo pho keha, phola pho bomha, ong mi ni panda wo srah ye tongnai le betha nangthaohmo se. Ska srahlai ye tongnaima betha nangthaohmo se. Khe abo srahlaimo habo le tma, kau salaimo, ska, kau bai khe krunglaimo, salaimo jeba poto pho salai nai se. Ska, jeba poto pho salai nai se. Khe abo salaimo kroi ong sing khe, nini khaulaimo se tong thanng ou. Siha, khaulaimo tong thanng ou. Khe, mane communion wo words kauthai bai khe krunglaima pho nang ou. Do. Khe thai ni ma wo khe, spiritual, phola wo pho krunglaimo nang ou. Abo le tma, bibsai pal khe ye, prarthana ni jora lama pho no tongpai phi ou. Khe Ecclesiastes phrungnaiha ni sungbrima ni tang chingnoima wo sa ou, mdu pho gboing tham khe ye ra ye khemo le jema to chomai ya hing ou ska. Siha, mane tma, nung, nini bihih, Isor, ra sing ya khe, khemna khe mdu ketham khe mata khemo, khnai ra di khe ramo na khe, gboing tham khe khemo le abo le chomai ya. Abo ye, nini khrouhnoi ongmo mani relationship no se, prarthana ni jora la ye, mane spiritual phola ni khau bai pho nrao, bomha khe nrao lama hing sing khe. Tini abo le nang nouhkhong le krumai ya, hing si ya nai. Khe tre the khe physical. Physical khe bono, brang le thui yo keha ha. Bo khe physical le tini yo pal thulaimo. Tini bo bsaoh ni saimo no bsangmo abo thulaimo chouh ya. Physical le tini pal hinglaimo phungmai ou. Abo no thuthai juda thum rao le gothe ya no. Ska, khrouhnoi yo le. Ya. Tini chini jabo thuthai keha bo kasa thuanai se ska. Juda khe thulai tongnang khe o. Are khe kendi rao ka khe keha le bukhruh khunang thanng ma se ha. Ru khunang thanng nai. Wa bai tamo khe ru khunang nai, mphang bai tamo khe bukhruh khaoh ya, are khe turang thanng nai chung. He. Abo ye, communion wo chung nangmo, kau bai chung krunglai tongnaima nang ou. Phola wo Isor bai khe chung krunglai tongnaima gbomha aro wo chung nang ou. Tma khe physical abo khe, tini yo thuthai kongha thulaimo, hing thi pho pal hinglaimo, abo chung joto nang ou. Khe chini Bru wo khe chung naiphi mi, bsai khe sa hing do phimo ba, bare khe hing nai. Dobi stei! Akhe hing phi ska, dobi stei! Mami, par hinglai phi mi ani, par hinglai phi khe, tei boro le kaulai mai ya, hing khe no lachi phi nang kha, pu somni khe chrom tham chu ou. He? Bo girja pai khe, je khrouhnoi ni rao par par khe hinglai thanng gana ska. Chung nai ruh nai. Camera la do. Girja pai ye. Khrouhnoi khrouhnoi khe ye par khe hinglai thanng nai. Yak rom nai khaoh nai. Bibsai tongnai rao le uana pai tong na tao. Khe, boro wo chung naiphi sing khe, tai pho ang samo. Greek jati, Roman rao, Jihudi rao, broi rao no naikhlai ye toimo ni bser wo Christian rao no sa yagmo khe, nrao bsai rao, bihih rao no pho nrao hiao ye nang ma toing nai, bau ye toing di, brao phaing kroi ongmo, bsaoh wo nrao bai ba phaing kroi ongmo, abo rao pho nrao sikhlai di, chungkhlai di, nrao ta kaseh di. Abo Adam bai Hoba chung pap samung tang ya kho phuh wo, Adam bai Hoba pal khe brao nangkhruhlai nai rao khe ong tongmo dei khe, nrao ni krunglaimo ma bodei khe ong nai nrao nang ou. Yam kau se. Ang bo ye, sa ni khe gbangma pho no sa le sa tongmai ou, arpho thaitham, thaibroi chouh se nrao ni khaphang toi naima ang nrao no sa ni mchu ou, bsai rao. Nang ska ska bsai rao, bihih rao no nang hamyag di. Hamyagmo bai khe nrao brao no, brao ni brom pho nang laruh toing di. Nrao bau di brao no pho. Brao nang slái kcheng mi hing ye nang kasih ye je mai mi ta khe di. Are yag se do. Khe, nrao, mainai, brao no nrao mchi ni nrao nai di, bihih rao no nrao mchi ni nai di. Brao ni khaphang chungmo, khaphang samo, uanamo, joto tongmo rao no nrao sung khe, ai, aini bihih le kma ba, khangnaimo bai khe si nai se. Aini bihih thingmo asuh choung ye chayamo rao, uanamo rao tongklái ou. Khe ma hing nai nrao phuh wo, mau mi, hing nai, mau mi. Ching khe ang kho ma hingmai khe phi thanng ou ska bo. Khe chung khe roh pho toing ya ska. Khe asuh bihih no roh toing ni tong ro. Hing khe last wo khe communion, krunglai di. Bahai mthui yo pho nang srahlai tong di. Thuthai khongha pal sulai ye, pal hinglai ye, pal kauma salai ye, pal prarthana khelai tong di. Abo communion se abo. Ang keha betha khe hahmo jang bismai pha ta sung brang. Girja pai khe brang le khrouhnoi pa, pa khe. Bo se hing thing ang wai phunu ya kho, skang yo gori mai pai tong. Khe, jang broi rao, bsai rao no nrao bau di. Abo bau wo pho, nrao brao no hamyagmo bai khe bau ma se ska. Youh ya bo ya, hamyagmo bai khe bau mi. Khe, tre mungha khe tma, nrao bsai rao no pho mchi di. Bsai rao pho jora jora le khaphang ging di khe nuh khe, kautha sai ra phuh le ska phruh khe tong di. Sa ging kom di khe mukhang, mau mi, ate lam pha, ba te lam pha. Are sung sa di. Arphuh le sungmai no kine. Mo sung kha dung hima sung sa ha. Tre salai thanngmai yo abo ni kau rao le nang pho pasi nai. Khe last wo khe, bsai ma thuthai pal thu yang tong pho. Tini le koi thuthai pal thu gana, paso bai sa khuinang moi. Pho no raisa nai sa pha. Prarthana pho pal khelai gana. Nang si ne bo. Are de. Krunglaimungma, se mlei ne krunglaimungma. Brekhe yag nai. Me bo krunglaimungma le bo bai se khakcheh ou. Bo bai se khakcheh ou. Hing khe tai pho abo Sulamite broima ni, abo last sa nai ska. Sulamite broima ni abo khe songbama wo. Sulamite broima khe bini hor ni thuanaima ni ri rao pa, mane khe ri rao bung pa, je nouh wo tongmo ni ri rao pho bera ye thuhma ni ri. Are khe bung khe thuthai yo hahsoing thu thanng mi. Bsai khe souhphai ya khou. Ba khe bung doka touhsa ha, tok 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 khe touhsa ha. Baluh mi hing ye jang bini Sulamai broima khe. Khusa mai ya, kma ma suh baluh mi. Thouh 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 touhsa ha. Is, ang akhe le aini bsai no le akhe le phathar thing nung ni le. Doka khusa nai ba, kroi kha tha ha bsai. Kroi kha tha khe bsai no bro tong rtuh za ha. Oro thanng ha mai ya, oro thanng ha mai ya. Aini bsai no de nouh ni sung ra nai ha. Ska. Thaoh suhbu khe bini bsai, o, aini bsai le, tang sungdouhma ni tang ni ma. Aini bsai le, abo bagan, khum bagan, de ha, khum bagan no hingphi sna, garden hingphi ba. Aro se achouh tong jak na tong thanngmo le, aro no khro khe bsai no malai phi ja ha ska. O, ta kingsa ja de pho, are hing mi. Khe bsai bung no mami doka khusa ya ni hing sao ya. Ska. Mami doka khusa ya ni. Nung ang no ang touhsa pho doka khusa ya phi tongnang pho, ang bsai le nung no gingsa ya khou. Are hing phi ye abo kal lalai phuh wo brao smai tanglaimo no se uchih ha sa ye, ang nung no bodei khe hamnai hingmo, ang no le ham yag ye tongphlai nai sei. Are hing ye, sungdouhma ni, tang broi tang bama ri phi tang khe aro tong ou. Ska. Si ha. Khe bo ye, bo broi pho jora le wo ha gingsa ha. Si ha. Wo ha gingsa phi pho, o ha khe long nai ya le, hing pheraomo ma se ska boro wo. Khe abo bsai pho, jang khaphang kha pherao phai khe, akhe ong sao tong ya, kau khna. Bung pho kha pherao no, yachaohmo tongphi ou. Abo dei khe chini khrouhnoi wo pho tongnai nang ou. Problem tong ou, joto thing yo se. Keha ni kailaimo pho, jak balai khaoh ya pho ong ya. Kuilaimo tong ou, balaimo tong ou. Ska. Arpho, bo Sulamai broima bai bini bsai ni kau sa dei khe ong nai. Ska. Khe jang bsai bo khoma saing ye, ang le nung no, skang phuh wo nung no kau ri ye, nung no, smai tang ye nung no lani phuh wo. Kau rimo dei khe abo muito tong khou, ang le nung no hamya phai tongnai, hingmo din ma kau bung sa ou. Akhe thaoh suh phuh wo, Sulamai broima kma sa, nung le aini khasouh sei, nung le aini pal sei. Nung le aini khasouh sei, nung le aini pal sei. Abo ye, chung chung di, khurisai, khurihih. Bo khrouhnoi le pal hamthaohmo se ska, pal. Nini tongsong pal no, nini bihih no, nini bihih, nini pal pho se. Ska. Khe ro no thaohlai sna, taoh bo jora wo le sa ekta pho no lai thanng ha.